Philippi khuwa mi te hna tir ko pol le khathon bung khatna chibai bukna pol le Timothea Krista Iswa boy te chuan Krista Iswa mi thiang lim Philippi khuwa zong te hne da ko san ho tu te le rong bol tu te hne na nen pathian kan pa le lalpa Iswa Krista hne da ta khongoi na le remna in hne na ro se Philippi mi te ta na pol atong trai na nima sabera tangkhan tun thlengin chanchin thapuan darna intel ve thina wangin ka hria chhuwa piang cheuin ka pathian hne na lom thu ka hril thin nangmani zongjong ka tong trai sak chewa pianga lim takadil fowin nangmani a thil tha ti tan tu khan Iswa Krista ni thlengin ati fam kim zel don chu nge chu ka ring tlat sia nangmani zongjong lama chu tiang ril ru put chu ke tan chuana om reng ani ka thin lunga ka von chewa wangin ka kolbun na te chanchin thathiam na thu ka soina le ka ti nge na te po inzain khongoi na chumi trom pui tu te in ni sia Krista Iswa lainat na chuan in zawain ka ngai zia mai cheu chu pathian mi hriat pui tu ani asin le tin in hmangai na in hriat fam kim na le bengwa na tin reng anga le zwal nan ka tong trai thin churi chuan pathian ro pui na le fakna tura Iswa Krista zara fel na ra om chuan lo khatin Krista ni tan chuan atak tak le soisel bo in ni theina turin thil thabik te chu tha in ti theyang ke tan zong nun hi Krista ani tinunau teu ka chunga thil lo thleng te kha chanchin thati darna tur ani alo ni ta hlau zok ti in hriat ka du ani chude chuan ka kolbun te hi Praetorian sipai Paul zongjong ji nga le midang zongjong hne na chuan Krista wang ani ti alang chuak ta lalpa unau tam zok te po chuan ka kolbun te awanga lo ring tlatin laulovin pathian thu hril konga an huaina sale zwalani then kha chuan it siegna le elrel na awangin Krista thu chu an hril thunga a thene ro chuan ril ru thatak puin an hril thina chung te chuan chanchin tha tran turin pathianin na mi pe ani ti hriain mangai na awangin an hril thin mi then khat zongin anti tak tak lo elrel na awang chawin kol kabun chungchanga hian lungai na mi bel cha sak tura ti anni enge a poina aderinemo atakinemo Krista thu chu hril ani ta reng renga chu chuan mi tilom thove ani kalom zelang chu in mi tong trai sakna awang le Iswa Krista tharau mi pe ka wangin ka chandam na alo ni don ti ka hresia enga ma ti mol phovin ka om don lova huai taka ka om pa ngai ang fowin tuna po nunna awangin emo thina awangin nemo ka taksa Krista choi moin a om jok don ti ka be seina le ka chakna angzel hian ke tan zong nun hi Krista ani sia thi po hlok na ni nima sela ti sa nun hi ka chan ni sela chu ka na thora ni ang sela chuti chuan a enge ka thlan jok don zong ka hrelo alai laklowa hian angai na hrelovin ka om mai ani kal chhuwa Krista hne na om chakna ka nei awangin chu a thazok em sia nima sela nangmani awangin ti sa om reng hi atul jok ani tin chu karin tlat awangin ka om reng don ti ka hria ani rinna chuan in lo than len turin inza hne na ka om reng don ti ka hria chudi chuan in hne na ka om le don awangin in mi chhuan na chu Krista Iswa ana sat le zwal theina turin engpo ni sela inom dan chu Krista chanchin tha nen in moi phot ro se chudi chuan nangmani ron kan cheu ma ila in hne na om lo ma ila tharau mun khata ding hetin ril ru mun khata chanchin tharin na thu trana beitlangin do tu te engkonga ma laulovin inom ti in chanchin ka hre theyang chu an mani tan boral tur an ni hre tir na fia takani nangni tane ro chuan chandam tur in ni hre tir na fia tak ani zoke chu po chu pathian lakami ani Krista wanga ama inrin chau ni lovin ama awanga in tuar po phal ani sia in dona keima in mu thin tuna po keima awom ti in hriat chu mi ngei chu in nei ve ta khi bung ni na Krista in ngai tlom na le aro puina chudi chuan Krista tran puina reng te mangai na thlamuan na reng te tharau pol na reng te lainat na le khongoi na reng te awom chuan ril ru mun khata omin mangai na mun khat nein in thurwala ril ru mun khata omin kalom na ti fam kim ro
elrel le in ngai hlut awanga engma tilawin mitin in ngai tlom takin mani a in midang thazoka ruat theu ro se mani ta mai en lovin midang ta po en theu jok ro heril ru Krista Isua po a bok kha nang mania ro se ani zong in pathian anga oma pathian tluka chu thil thlak lel hlei theya arwat lova mishing te anga lo piangin boy anga ain siama ama ain ti tlom ta zoka tin mishing anga lo omin ain ngai tloma thi khop hiala thu zomin a lo om ta cross a thina ngei chu mi awang chuan Isua mingin mitin vanami te leami te leihnuaya mi te nen an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin Isua Krista chulal ani tin leitin reng ina puan nan pathian in ani chu na satakina choi moi ve ta thunga ming zong ming chung nung ber chu peta chude chuan ka du takte u thu in zom fo ong khan ka om chowa thok lovin tuna ka om lo hlan hian thok jok ma in laule khur chungin nang mani chandam na thok chuak ro ama lom zong ata na ti tum tur le be tura nang mani thok tu chu pathian ani sia eng anga khovela en chuan bengtla lo le ti mo te zinga swal nei lo le nun tlang pathian fa soisel bo te in ni theina turin phun noina le in hial na te om lovin engkim ti ro chung ho zinga chuan nun na chu lanin khovela hian ti eng tu angin in lang thin chudi chuan a thlona tlan kani lova a thlona thokrim kani heklo awangin Kristania chuan chuan tur kanei theyang ani inrin na in thoina le rong bol na chunga chuan leibuakin omdon maila kalom ani in zain kalom pui boka cheu chu tiang bokin nangni po lom ulangin milom pui vero Timothea le Epaphroditus nima sela in chanchin ka hriata ka thlamwan ve theina turin reilote china Timothea hi in hne ron tir lalpa Isua chuan ka be sayani hetiang ril rupu inom ziati takzeta ngai tu saktu tur cheu tu ma ka nei silo an zain Isua Krista tan zong lovin mani tan an zong si thin nima sela ani hi chu fia a om to zia in hria fain apa rong a bolangin chanchin thati dar konga rong mi bol pui thin kha chude chuan ka chanchin tur ka hriat vele ani hi ron tir ngalila ka ti ani nima sela keima ngei po rei lo te china local lalpa chuan ka in ring tlat ani nima sela Epaphroditus ka unau pa ka na tho pui ka sipai pui le in tir ko ka thil tlak chama mi chom dol tu hi in hena ron tir trulin ka hria ani chuan in zai na ngai em si chewa anati in lo hriat awangin na satakina lungai boka thi chonga na zong ani ngei taka nima sela pathian in ani chu akhongaya tin ani changni lovin lungai chunga lungai le zwal na ka nei lo nan keimi khongai ani form boke chude chuan ani hi in hmule huna in lom theina tur le ke ka lungaya thahnem theina turin karon tir man mo dewani chude chuan ani hi lim takin lalpa chuan lo lom ulangin hetiang mi hi ngai hlu ro in mi chom dol na tlin bang chu chhun zom nan thi don lova bein Krista na thona awangin thi chongin alawom ta sia bungthum na thiam chan na dik ato bera chuan ka unau te u lalpa lom ro thupa ngai te in hena ziak non le hi ke tan zong nin om ani love nangni ta na sot box sia uilaka te chuan film khur ro thil thalo ti tu te laka chuan film khur ro in ngai sa ho laka chuan film khur ro keini pathian tharau zara pathian biale Krista Isua chuang le Krista chunga rin na reng ngat lo ti sa chunga rin na reng ngat lo tu te hi sertan ho kan ni jok sia du pheila keipo ti sa chunga rin na ngat thei kan yasin midang reng in ti sa chunga rin na nga chan neya anin ruat chuan ke in ruat le zwalani ni riat nia sertan Israel thla ami Benjamin a chiami Hebrai te laka Hebraya piang kania dan lama chuan Farisai kania thanem ngai lama chuan kaushan ho ti du da tu kania dan thua felna lama chuan soisel bo kani nima sela katana hlok na tura piang te chu chung chu Krista awangin channa karwata ani takmeu mai kalalpa Krista Isua hriat na ro pui bik zia awangin thileng kimpo channa karwatani ama awangin thil zong ka chan taveka
chung chu nom hneya lek ka ngaya Krista ka hmu theina tur le mani felna dana felna chu nei lovin Krista rina wanga pathian laka felna chu nei zokin ama a om kaloni theina turin athina an puya thin ama nen a thole na thil ti theina nen a turna te trom puina nen ka hriat theinan mithi zinga ta thole na chu ka chang thei sham ma na tin tiam chin lampana thlan mutoreng inti kanilawa famkim toreng inti po kani heklo Krista mi man chan chu kaman theida lomo teina umin ka zo kani unaw te u mana ka in ngai lo amai ro chu he thil pakhathi kati thin nunglama thilom te chu theingila malama thilom te chu banin Krista iswa pathian chunglam ko chan lom man muturin tiam chin lam chu ko pan ral ni chu de chuan puitling angin chu tiang ril rupui ni omangu tin engkunga poril ludang lampu in loni chuan chu po chu pathianin ala hria ti rang cheu engpo ni sela kan thlen chin atang khan mai son zelangu unaw teu ka om dan zir tu te lo ni hlom ro tin en ton tur ke ni min neya chumi ang zel om te chu en tharo mitam tak an kala chumi te chu Krista cross mel ma ani ti an chanchin ka hril fo cheu kha tuna po trap chungin ka hril cheu hi chung ho top na chu boral na ani an pathian chu an pumani an ro puina po chu an mol phona ani khovel thil an du thina ni keini zong van khwale tui kan ni sia wana tanga min chandam tu la li so Krista local tur chu ngak lel takin kan thlir ani ani chuan a thoin engkim po ama thuina tir thei chumi tho ziang zelin kan tlom lai taksa hi ama taksa ro pui anga turin asiam thaleang bunglina chu wangin ka unaw du tak le ngai tak kalom na le kal lukhum te u chu tiang chuan lalpa ding hetlat ro ka du tak te u fuina lalpa chuan ril ru mun khat pu turin ewodi ka nge na suntuki po ka ngen bokani ani nangpo ka ngong kol ba pui tak ka som boka che khang mei chia te khatran pui ro chanchin tha chuan mi bei pui si thina klemen anen ka tho pui dang nunna buwa ming chuang te nen khan lalpa chuan lom fo ro ka ti le pek thinang lom ro indo theizia mi zong hriat ni ro se lalpa chu na ye enga ma mangang su engki ma tong trai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu pathian hne na hriat tirin omjok ro se ti chuan pathian thlamuan na ril ru reng a hriat sen lo khan in thin lung le in ngai to ne te chu Krista iswa chuan a ven sakang cheu a to bera chuan unaw te u adika piangte aza oma piangte a fela piangte a thiang lima piangte adu oma piangte a thang moya piangte thatna reng a oma fakna reng a om pho chuan chung ngai to ro in thil zirte in thil pomte in thil hriate keima in thil mu te po kha khang ang kha ti thrinang cheu ti chuan thlamuana pathian chuan a om puyang cheu Philippi mi te thil pe ka wanga pola lom thu nima sela in mi ngai sakna tun nuwa in ron ti la thar le ta ka wang hian lalpa chuan ka lom hle ani chu tiang kong chu ngai tu kha zong in ngai tu te mewa rem chang ero chu in mulo mai ani katlak cham thu soi zong kani love ke zong eng ang poin om maila lungoi zel ka ching to sia tlom taka om dan ka thiama hausa om dan po ka thiam buka thil tin renga le thil zonga tlai le ril trama om dan hausa le tla chama om dan thuruk chu ka hre chuak to miti chak tua chuan engkim ka ti theiani nima sela kamang anna te hian milo mang an pui hi in ti thae tin nangni Philippi ami te u chanchin thahlen tir laia Macedonia ram matanga ka kal chhualai khan nangni chaulo chuan kausan pol pakhat ma in thil pek le don konga chuan mitan pui lo ti nangni nge in sheboka Thessalonica khuwa ka omlai po khan katlak chamna phusuk turin voi khat changni lovin voi ni lai in ron thon kha thil pek chu zong kani lova ra nangmani lama pung tur chu zong kani zoke nima sela engkim kaneya kanga ani Epaphroditus kuta in thil mi thon te chu kalo muwa ka pui suita chung chu englorim tuirim in thoina chan tlak pathian lom zong ani tin ka pathian chon Krista isua aro puina nga ziang zelin in tlak chamna tin reng po phusuk sakang jeu tin kan pathian le kan pa hne na chuan chatuanin ro puina chu omro se amen chi bai bukna Krista isua mi thiang hlim tin reng chi bai mi buk sakang jeu ka hne na una te hian chi bai an bu ka cheu